Khazih galkap ah gualzote kipsakna pahtawina letmat pia ding hi hang. Pawlkhatte MCT, Ministry for Christ Training le LCT, Leadership for Christ Training, ni 40 tuak mate, a sinna uh ah Topan gualzawhna, haksa, gilkialna, dangtakna ahi zongin ah, gimna, tawlna, ihmut cimlohna, lai ahi zongin ah, sum le pai ahi zongin ah, haksatna tampi tak thuak mah ta se leh, amau Topa tungah a cihtakna, Topa tungah a kipiakkhiatna hangin ah gualzawhna ngah thei manin ah nakpi takin lungdampi hang. Tua ahih manin ah, a banbanin ah amaute certificate piakna nei ding ahih manin ah, a min kong lo ding hi. A masa penpen in ah, MCT le LCT gualzawhna ngah ahi Zen San Cing, khutbetna tawh muak ziahziah ding hi hang. Hehpihna tawh a mai-ah pai hen la, pahtawina letmat teng la hen o. Khutbeng ziahziah ni. Amen. Kap Lian Cing. Khutbetna pia ziahziah ni. Pau Sian Hoih. Thang Za Ding. Hang Thual Kim. Zen Suan Mung. Tua mi gukte pen MCT le LCT ni 80 sung gualzawhna a ngah teng ahi hi. Amau teng pen MCT le LCT gualzawhna a ngah mi guk ahi hi. Tu-in ah MCT panin ah, pahtawina gualzawhna a ngah hi. Kham Khan Mung. MCT mah ahi Pau Deih Lian. MCT mah ahi Zo Mangaih a. Khutbetna pia ziahziah ni ei, i lungdampihna zahzah ngaihsak ziahziah ding hi hang. MCT mah hi Ngin Sian Khawm Lian. Ni 40 LCT gualzawhna le pahtawina ngahsak a ngah ding ahi Ngin Do Tuang. Khutbetna pia ziahziah ni, Ngin Do Tuang. Ni 40 mah ahi LCT gualzawhna ngah hi Neng Do Khual. I siaten a mun uh hong lak kik nadingin ah nakpi takin lungdam hang. Khutbetna pia ni, i siate zong a mun hong zuan kik nadingin ah khutbetna pia ni. Thank you so much, Teacher Mary. Tu-in ah MCT le LCT panin ah phatna la group song le a kizom in ah sang naupangte aitang in ah sang naupangte sungah khat in lungdam kohna nei suak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni nakpi takin lungdam hi. Noteng maitang muh khop manna masa in a Topa tawh lungdam hang. Amen. Tua ciangin a note, tua ciangin a hong lungdamna, hong lungdampih noteng tungah zong lungdam nakpi takin hong ko nuam ung. Tuni in ah hih lungdamna pawi ah kote kong sapzawh man uh, kote kong piak ding uh zong bangbang tuan lo in ah, ahi zongin ah note nong itna uh tawh lamsap tampi tak bei leh off day tampi teh nusia a hih munah kote hong lungdampih a nong painate hanah ka lung nakpi takin dam hi ci-a masa nong gen nuam ung. Tuni hong uap mimal kim tawh lungdam. Tua ciangin ah a nihna ah hih MCT ahi zongin ah, LCT ahi zongin ah, sangkah theih nang vision hong ngahkhia, hong phuankhia ZCA siamahte tungah zong nakpi takin lungdam hi cih a nihna lungdam hong ko nuam ing. Tua khit ciangin a thumna ah hih sangkahna sungah a nuanna ahi zongin ah, a nong huanpih, hong buaipih ahi zongin ah, zan a hong luppih ngiat, hong kithuahpih ngiat Sia Thang Ta ahi zongin ah, Sia David ahi zongin, Siamah Cing Nu ahi zongin ah, hong buaipih, an nek le dawn hong buaipih den, hiah Pa Lem le Nu Sante innkuan tungah zong nakpi tak lungdam hi cih lungdam hong ko nuam ung. Tua ciang lina ah lai hong hilh, Kawlgam pana hong pai ahi zongin ah, Malaysia pana hong pai sia siamahte tungah zong nakpi tak lungdam hi. Amen. Tua hi ciangin ah kote in kong piak zawh ding uh bangmah om lo ahih manin ah na vekpi tung uah nakpi tak lungdam hi cih lungdam hong ko nuam ing. A ngana ah thu hong ngetsak pawlpi mite a kuamah peuh tungah sani thunget ahi zongin ah, home cell, cell group te pan ahi zongin ah, nong thungetsaknate uh, na inn vua na lup thunget ahi zongin ah, na thungetnate uh phawk tangtang a nong hihnate uh tuni in ah kote in a gah a lo thei a, kote in ahi ba gualzawhna la thei ka hih man lungdamna nakpi tak in hong ko nuam semsem ung. Tua ciangin ah cell group pan ahi zongin, pawlpi panin, mimal panin ah an nek tui dawn tawh sum le pai tawh hong panpih pawlpi mi a kuamah peuh, nupite, khangnote, siate ahi zongin ah an nek tui dawn hong vak mimal kim tawh zong lungdamna nakpi tak in ko nuam lai ung. Tua ciangin ah cell group te tung pan ah na sumte uh isi khel lo nong piakkhiatnate hanah lungdamna nakpi takin lian hi cih lungdam ko nuam lai ung. Tua tak ciangin ah tuni hong pai mun tuamtuam, veng tuamtuam pai mimal kim tungah lungdam mahmah hi. A phadiakin ah hiah Alesi sangte tungah, Alesi sangte tungah zong lungdamna nakpi takin lian hi cih maw. Lungdam mahmah hi. Na sang uh sen sang lua hi cih a min zong lo pak thei kha ngei. Tua hi ciangin ah na vekpi tung uah lungdam mahmah hi cih lungdamna kote in gen zawh lo in ah, kamsiam zong hong pai thei ko in ahi zongin ah lungdam mahmah ei cih na nong ciaptehsak un cih lungdam hong ko ei, lungdam ei, Topa thupha. Tuni a kipanin amau pen a zangkhia ziahziah ding. Amen. A sin zahzah uh zang ziahziah ding ta. Tua ahih manin ah hong zat le zong na dawh ding. Amen. Thungetsak ne cih leh pai pah ding. An nek thunget khong na sam zel ding maw. Lungdam hang ei. Hi in ah, cawnia khat lut lo lo ni i cim hia? Cim lo maw, dinteh, hun manteh, a vot le a nuai-ah moh kivaihawm ahih manin ah, tua ne lo peuhmah, tua tawi lo peuhmah in ah na kinohset kei un cih maw. Tua ci ni in ah, tu in ah, sang naupangte ni 40 sung tawntung, sinna, laisinna panin ah, a gual mat tam pen ci ding hiam mate, a hoih pen le, tua lo, class, the student, the best student mate, sang naupangte lak panin ah etteh huai pen ahi zongin ah, class sung ahi zong, nasepna sung ahi zongin ah, a tuamtuam ah mate, hih activity lamah a hoih pen cih khat tuak kila hi. Na nidang hi ahih leh khatna pan a thumna kipia in ah tun amau leadership bang ahih leh mi giat bek om in ah li bang kaikhia leng li bek cian mawk dei cia mate. In ah cih tua amau sung panin ah khat bek kidok, khat tek kidok ahih manin ah a bangci dan a hiam khawng i cih khak loh ding mate. In ah khat bek mailamah Topan, tampipi i piak zawh nading. Amen. I inntek ah zong sam lai ding hi hang. In ah pahtawina piakna hong huh ding in ah, ZCA Senior Pastor Sia Lian Bawi, Amah sam hi pah ni in ah, aman kul a sak ban le lungdamna koh ding ahi zong mate tuamtuam hong neih nadingin ah khutbetna tawh amah a muak hi ni. Shalom. Tuni in ah i Pasian citak ahih manin ah a hehpihna eite a dingin kicing ahih manin ah, MCT ahi zongin ah LCT sangman pawi hong bawlsak in ah hong gualzawhpih Topa minthanna ngah ta hen. In ah tua letsong i piak ding pia masa ni in ah, tua khit tak ciangin ah lungdam kohnate a ban a pai ni ei. Hehpihna tawh Sia Thang tate na kiging hen la. I would like to request Pastor Michael, would you please come forward here? Khutbetna tawh muak ziahziah ni ei guai. Pastor Michael is one of our family member. REC te innkuante hi mate, HLC sang ah zong amau sang sia hong paipih, hong paisak den in ah, Nelnute, Lianpite, Tungpite, Lunpite a kipan mataw tampi tak, banga ka ik ik zong om lai, banga ka theih loh khat zong om lai. In ah nakpi takin ah lungdam hang. We feel that REC is our family, as you all the time sending the student to teach our school. In ah amaute hangin ah nakpi tak lungdam hang. In ah Pastor Michael in ah tua pahtawinate maw, man hong piaksak dingin ah Jesu min tawh a cial hi ni. Hong simkhia ning ei. First place award. This award is presented to Zen San Cing for being first place in 40 days of Ministry for Christ training. Okay. Sign ah Reverend Khoi Lam Thang, General Secretary, Bible Society of Myanmar, on behalf of instructors, and Reverend Peter Lian Boy, Senior Pastor of ZCA. In ah siapan hong piaksak hen la, hehpihna tawh Zen San Cing First Place Award, Ministry for Christ. Khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. Khutbeng ziahziah. Khutbeng lai ni ei guai. Okay. San Cing Topan thupha pia hen o, na sa lua ci ei. In ah a nihna pen bang award hiam cih leh Ministry for Christ ah Best Student Award hi in ah, kua i um a guai? Hang Thual Kim. Khutbeng ziahziah. Best Student Award. Zomi Idol ah zong la sa zel pen hi ei. Khutbeng ziahziah vo. A next pen kua hiam cih leh leadership pan maw, Leadership for Christ training ah a first place award. Koi tam maw? Ngin Do Tuang. Khutbeng ziahziah ni ei guai. Khutbeng ziahziah. A siam pen hi khingkheng mawk ahi ve. A siam vivete lakah a siam pen ciaite khiak hi ei. In ah a tawpna dingin ah Leadership for Christ training ah Best Student Award pen kua kiangah tung ding hiam cih leh, pasalte bekbekin ngah in ah, numei min hi leh kilawm ei. Pau tawh kipan. Ahi hang numei min hi ei. Pau Sian Hoih. Khutbeng ziahziah ni ei guai. Hoih nu, Hoih nu. Sunday school teacher zong hi ei. Sunday school siamah nu. Khutbeng ziahziah ni ei guai. Sangnaupang khempeuh hoih mang in ah, a hoih pen teng lakah a hoih khat i teelkhiat hi ei. Khut beng ziazia. Hoih nu Topa'n thupha hong pia hen aw. Pastor Michael, thank you very much. Thank you. Lungdam kohna. Pawlpi min tawh maw? Pawlpi tangin ah, ZCA pawlpi, Zomi Christian Assembly pawlpi ai tangin ah lungdam kohna khat hong nei nuam ing. A masa in ah, a diakin ah hih lai mun ah biakinn hong kawm Pastor Yong ahi zongin ah, pawlpi mite mimal khat kim tungah nakpi takin lungdam hi hang cih tua pulak nuam hi hang. I biakinn i tun i tan theih nadingin ah, Teacher Mary, we want to express our heartfelt thanks to Teacher Mary and the pastors for allowing us to use this church. So, thank you very much for that. Nakpi takin lungdam hi hang, Teacher Mary zong na khempeuh ei tawh ding khawm in ah hong panpihnate hangin ah Topa'n a innkuan sungah a ministry ah thupha hong piaksak ta hen. In ah, a diakin ah nambat khatna ah, hih lai mun ah i sangnaupangte'n hong khentat kei mawk le uh sang i hon pong hangin ah, sang bek mah tawh man ding ahih manin ah, nasep ding tampi tak omte lakah, sumzonna, paizonna tampite lakah amau a hun uh a sum uh hong zekkhia in ah, khentatna tawh Pasian thu nungta sin dingin a hong pai, Topa ading a hong kipiakhia sangnaupang khempeuh, sangnaupang 12te hangin ah, pawlpi min tawh nakpi takin lungdamna a ko hi hang. Topa'n a paipaina mun uah, Khazih adingin ah tangmi hoih suak in ah, Satan gam kisusia in ah, Jesu gam a zai nadingin ah hong zasak ngiat ta hen. Nambat nihna, Pasian thu nungta hong hilhsak MCT ahi zongin ah, LCT ahi zongin ah, siate, siamah khempeuhte tawh nakpi in lungdam hi. Sia Jacob Thang Hen Vel ahi zongin ah, Doctor Tuam ahi zongin ah, Doctor Mung No, Sia Thang No ahi zongin ah, Siamah Man, Sia Thang San, Sia Doctor Cin Pu ahi zongin ah, Doctor Pum Nangte, Sia Tuang Pu te a kipanin ah, sia siamah, ZCA pawlpi a sia siamahte, lai hong hilhsakte tungah nakpi takin ah pawlpi min tawh hih lai mun panin ah i lungdamna, i lungdam mahmahna a pulak hi hang. Nambat thumna ah, sangnaupangte hong kithuahpih a, a denai zak mah bangin a kulna munmun ah hong diansak Sia Thang Tate, Sia Davidte, Siamah Cing Nute, Sia Haute ahi zongin ah, hih lai mun ah Pa Pau ahi zongin ah i mawtaw hong hawlsak in ah, Pa Lemte, Nu San Deihte innkuan hangin ah nakpi takin ah lungdam hi hang. Bek tham lo in ah, dena mah i gen mah bangin ah, cell group pan a mapangte a kipan mimal a an vak a kipanin ah, a tuamtuam ah i pan theihna ciat pan i panna hangin ah, gualzawhna a ngah hi hang cih mimal khat kim tungah i piakkhiatna tawh kizui in ah Topa'n thupha hong pia ta hen. In ah lina ah, khatvei sangnaupangte tungah lungdam i koh kik dingin ah, sangkah ziau, sum pia ziau hileh kingah hi napi in ah, sangkah sung khempeuh uh, biakinnte, sanginnte, kahleihte siangtakin ah hong koihsak den in ah, Pasian nasep bangin ah kingaihsun. Sangnaupangte khatvei khutbetna pia ziahziah ni ei guai. Khutbetna pia ziahziah ni. Nakpi takin ah angtang mahmah hi hang. Topa dingah kipiakkhiatnate uh etteh huai in ah nakpi in thupi hi. Tua khit tak ciangin a tawpna dingin ah, tuni ah hong pai sangnaupangte innkuanpihte na hi uh zongin ah, pawlpi mite, sia siamahte tungah nakpi takin lungdam hi ung. Tuni ah hong pai mimal kim tungah Topa'n na gimna tawlnate hangin ah a zah tampi in thupha tawh hong laihsak ta hen. A diakin ah pastor lakah Sia Paute, Sia Khual Tawngte a kipan mah tawh, Sia Thangpite ahi zongin ah, hih lai mun ah Sia David Mung ahi zongin ah, hong pai, Sia Piangte, mah tawh, Sia Piangte lawmta, na khut lam deuh Sia Piang, lungdam mahmah ung ei, a mai lamang tuman lo mate, in ah Sia Kung Lawh Khak Lo Khak, Sia Thang Sen, Sia Thang Sen nang bek maw na lawmte ang, na innkuante maw, ka laisai, khutbetna tawh muak ziahziah ni siate. Nakpi in lungdam hi, a diakin ah Pasian naseppih sia siamahte in ah nong uap man un ah, na vekpi uh tungah nakpi takin ah lungdam hi ung cih maw. Tuni in ah a thakin gen nuam ung. Tua khit tak ciang pawlpi mite, bus tawh mang dekdek kei, KLCC khawng a tung tau ta maw, ci-in ah ko na lungkham mahmah in ah, ahi zongin ah biakinn hong tung thei na hih man un ah nakpi takin ah lungdam hi hang. I gim i tawlnate pen Topa na i sepna hi mawk hi. Topa na gimna na tawlnate a lamdang in thupha in hong laihsak ta hen. In ah, i sang hangin ah nakpi takin ah upate makaite, nupi makaite, tuni ah worship team te, musician te hangin ah nakpi tak lungdam hi hang. REC pan hong pai Pastor Michael le a lawmte, sangnaupangte tungah nakpi takin ah kipahna thu gen nuam lai hi hang. In ah tuni in ah nang le kei i mapanna hangin ah phatna biakpiakna i piak laitak lungdamna khitui Topa'n hong tolhsak ziahziah mawk hi. Halleluiah. I Pasian hoih ahih manin ah eite a dingin ah citak ahih manin ah a cing lo, a tak lo tengin i pangkhawm a i sepnate Topa'n sathau nitsan thupha hong piak nak leh a gah kipumpel mawk hi. Halleluiah. Minthanna khempeuh Topa i pia a, i mailam hunah zong hong gualzawhpih lai ding, maikum ah zong Topa'n lemmasak leh hih sangah tamzaw sangnaupang hong puak lai ding a, Malaysia leitang tungah Zomite a dingin ah mi manpha tampi tak a kisehkhiatna sang hong suah ding, MCT ahi zongin ah LCT sang tua i deihsakna pawlpi min tawh a pulak hi hang. Topa'n mimal kim thupha hong pia hen. Sia Thangta kiangah hunte ap kik hi ni in ah, mangngilh om leh aman hong hih kik hen aw le. A diakin ah sia special guest a i sap maw lai zong hilhsak in ah Reverend Khoi Lam Thang tungah nakpi takin lungdam hi hang. Amah pen Myanmar Bible Society ah General Secretary a sepna term thum nading hi ta in ah, i siapa upa mahmah ding a i lamet leh naupa nai het lo, kum 50 val deuh khawng hi pan in ah term thum sem setset thei lai ding, kum 60 a val khit leh term thum kisem thei nawn lo ci in ah, Kawlngam bup a dingin ah a diakin ah ei Zomite sungah Topa'n hong lapsangsak i siapa in a hun manphate hong khenin, bek tham lo in Lai Siangtho khempeuh zong sangnaupangte a ding hong pua ngiat hi. Khatvei khut betna pia ziahziah ni siapa. Nakpi takin ah lungdam hi. In ah nakpi takin ah siapa tungah lungdam hang, a innkuanpihte hi ta leh a ompihte tungah Topa'n a pawlpi mimal khat kim tungah a thakin thupha hong piaksak ta hen. A siapa amah hong ding hen la, mataw tuni in ah message hong pia ding, Pasian kammal tawh hanthotna nei ding. Khut beng muak ziahziah ni guai. First of all, I'd like to say thank you so much for Michael and your team. God bless you. I indeed believe that God is our refuge, and we are all refugees on earth. But amidst of such difficulties, all the students, we can sing hallelujah. We can sing amen. That's great things for us that God has done for us. Thank you so much. And I'll be preaching in our language. And I believe that you know lungdam mahmah. Thank you so much. Okay. Tuma kum 4 kum 5 pawl in ah Bible Society nasepna tawh Kachin gam a om i sanggam gal le sa lakah a taite lakah va zin kha hi ung. Ka zinna uh pen hua Muse lam panin zin in ah, tua panin Sen gam ni khat lam pai in ah, hua Myitkyina khuakhung a om Laiza dong in ah pai in ah, amau a dingin Lai Siangtho bu neu ip sungah kipua thei, a sim pah lian thei ding uh, la dawng 20 mah kihel, pocket size laibu neu khat amau a dingin ah bu 60,000 va puak in ah ka va pai uh hi. Tua ka paina uh ah ka lungsim hong sukha mahmah khat bang om hiam cih leh, amau sakhan a tuamtuam, camp a tuamtuam na om in ah, camp khat ah ka lungsim sukha lua ahih manin ah, guai, hih lai mun a suak naupang teng paipih ding sin vua ci kei. Nute in hong paipih un leh, hih lai mun na tun zawh a suak naupang teng khempeuh hong paipih un ka cih leh, thakhat thu a nausuak 12 hong paipih ahi ve, 23 hong paipih ahi ve. Nausuak thak 23 pai, nute in hong pai in ah vekpi a thu ngetsak in ka lungsim ah Israel-te Egypt panin ah Canaan gam a zotna uh ah, Canaan gam a tun uh ciangun Egypt gam a a piang, Egypt gam a paikhiate kuamah om nawn loin, lamlak a suak teng khempeuh Canaan gam tung hi a kicih bangin, tuni-in hih lai mun a om naupang teng khempeuh thupha hong pia ding hi ung. Pasian in thupha hong pia in ah note Canaan gam hong tunpih ding hi ci-in ah thu ngetsak ngei ing. Ute naute, Tua tawh kinai mahmah, kisun mahmah. Tua bang lian ahi lo in tuni in ah hih lai munah gam thumna manawh in maw, ahih kei leh mite kawm lakah dipkuatna patauhna tawh nisimin sum zong pai zong nuntak nading zongin ah hanciamin i mailam ah koici tam, i mailam ah koici tam, singtung va tuang bangin a om laitak un i Pasian tawh kigamla tuan lo. I gam tawh kigamla, pawlkhatte nu le pa tawh kigamla, pawlkhatte i leitang tawh kigamla, koici ding cih i mailam thei lo napi uh cin. I biak Pasian tawh kigamla het lo a, pawlpi in vaihawm in ah MCT, Ministry for Christ Training, LCT, Leadership for Christ Training bang nei thei in tuni in ah hiah i naute, i sanggamte, kei a dingin ka tate, mi 12 bang gualzawhna lukhu khu in ah, gualzawhna laipite la in ah i om theih pen bang hang, bang zahta in ah i lungdam hiam? I Pasian minthang ta hen. Ngaihsutna, geelna pawlpi tungah Pasian hong pia a, i siate, i makaite tungah hong pia in ah, makaite in ah na dinpih in, pawlpite na dinpih in, den a i zak bangmah in ah, cell group te na dinpih in ah, hih ciang i tun zawh pen Pasian hong hehpihna lianpi hi a, eite galtai hi lo hi hang. Pasian itna le Pasian kepna nuai-ah ama thu nungta sin, amate ama adingin ah a kithawi, ama galkap hangte hi hang. Pasian in tua dingin a thakin thupha hong pia ta hen. Amen. Bek tham lo in ah hih lai munah pawlpi u le naute, hong pai siate, makaite, nakpi takin ah kong angtanpih a, i gam i lei ah bang zah ta in haksa ta lehang, hih lai mun i tun ciangin ah Pasian ading nungta in, Pasian ading kalsuan ciang na om uh pen nakpi takin hong angtanpih ing. Tunung diakin ah Yangon ah taxi tung ka tuan leh, taxi hawlpa in ah i mipihte themno ci khat hong gen neu bangin ah hong neu muh pian a hong pau ahi ve. No pen mi tampi pha, minam tampi, pau nam tampi pha cih khawng hong gen in ah, ka zak ciang ka nu, ka lungnuam lo ahih ciangin ko Zomite hih ci hi ung ci-a kiphasak vial ka hi ve khat ve. Inn ka tun ciang ka inn nuai uah tua bangmah hong genpih kha, kiphasak kha leuleu. Nitak ciangin innkuan kikhopna ka tate ka zite kiangah tunin nih vei kiphasak kha ing ci ka hi ve. Ka mawh leh Pasian maisak hen la, ahi zongin nih vei pau pha kha ing ci ka hi ve. Ka pau phat pen bang hiam cih leh, mite gamah suang manpha om, mite leitangah kham piang, Zogamah tua bang piang kei. Ahi zongin ko Zomite in ka gam uah kham a pian loh hangin, ka gam uah suang manpha a pian loh hangin, ka lungtang sung uh panin a suang manpha a pian ding hanciam hi ung ci ka hi ve. Kote lungtang, amen. Kote nuntakna sung panin ah kham suang manpha a pian ding ko ka hanciam uh a, ka gam uh kol lak, ken lak ahi hangin pilna hanciamin, khua khatah siavuan MBBS ngah sitset mi 50 val om hi. Inn 100 kim bek hi. Khua khatah inn 100 cing lo hi. Buci a tungsiah mi 30 val om hi, va ci vial ka hi ve. Tua 30, 50-te bel a huampi a ka genin ahi lua. Thuk lai le khuasakah buchoh nangawn om ahi ve. Ko tua bang hi ung. Bang gen beh lai ka hiam cih leh, kei hong en leu cin, kei hong en lecin, note cia zong pha bek keng. Ahi hang ka passport laibu ah gamdang pai ciangin ah visa ngah ciang khatvei a kitum, mai khat a bei, mai khat a bei, mai 48 pen tuna ka zat ka passport pen a bu lina hi ci ka hi ve. Va kiphasak kha ci mai ni maw? Ahi hang ka gen nop pen bang hiam cih leh, i Pasian hangin, a nungta Pasian hangin, tua Pasian i neih khak manin, i tunna ciangciang panin mainawtin, ama tungah a citak mite Topa in ah hong nusiat lohna thu a gen nuam ing. I biak Pasian minthannate tang ta hen. Tuni takin ah ka Lai Siangtho sim nop pen in ah Sia Cin in ah a thungetna a cing khin in ah, sim nawn kei lo, kicing phial in cin. Topa aw, kote tungah mavanna hong pia in. Aina, Topa aw, kote tungah mavanna hong pia in. Kote matut zawhna khempeuh nangmah in nong sepsakna hang ahi hi. Amen. Lai Siangtho mun a thei kua teng khut lam vua leh bangzah? Khat, nih, thum. Isaiah, Isaiah a lian 26, a neu 12 maw? Na ciamteh unla, inn lam na tun uh ciang zong ciapteh suakin na ciamteh unla, na na lon ngau uh. Topa aw, kote tungah mavanna hong pia in. Hih lai Isaiah kamsangpa i thusuak, thugen, Topa aw, kote tungah mavanna hong pia in. Mavang thuah nuam lai, mailam nawt nuam lai, sep ding tampi om lai. Ahi hang kote matut gualzawhna, kote matut zawhna khempeuh nangmah in nong sepsakna hang hi hi. Tua thu tuni takin ah, hih lai munah sang tuah pawi ah, sang a gualzawhna a ngah i sanggam numei pasal teng khempeuh le ama innkuanpihte le pawlpi mite hong uap hong zo Topa mi siangtho nu teng khempeuh tawh i ngaihsut dingin ka deih Pasian kammal ahi hi. A masa in ah, Topa aw, kote tungah mavanna hong pia in. A hang pen bang hiam cih leh, kote matut zawhna khempeuh nangmah in nong sepsakna hang ahi hi, ci hi. A masa in ah, kote matut zawhna khempeuh nangmah in nong sepsakna hang ahi hi, cih lungngai lehang cih themno cik khat ama i kammal omzia deih ing. Kote matut zawhna, hih lai munah, hih Lai Siangtho tang khat in a pin, mavanna hong pia in, matut zawhna, mavang, matun, mavang, matun, i Zokam sin mahmah hi. Khangthak Zotui tawh kidiah lote bangin mavang matun ci khawng bang hi a, khawng ci phial kha lai ding hi a. Mavanna hong pia in, matut zawhna khempeuh Topa nangman nong sepsakna hang ahi hi. Mavang matun. A tang nihna, a gual nihna, kote matut zawhna khempeuh nangmah in nong sepsakna hang ahi hi, cih ngaihsut ciangin ah, hih kammal Lai Siangtho sungah kote matut zawhna ci maw? Kote matut zawhna. Na khat sin, na khat hanciam, i hanciam manah i matut i gualzawhna a gen hi in ah. Ahi zongin ko bek, ko i hanciamna bekin nangmah in nong sepsakna hang ahi ci a, Topa tungah lungdamna a puak Lai Siangtho kammal hi ci ciat hi. Tunin hiah i sanggamte 12 in matutna tang uh hi. MCT, LCT, pawlpi hanciamna tawh thupi mahmah hi. Hih pen olno ziau tawh kingah hi tuak lo hi. Hun piak kul, innkuanpihte hong theihsiam kul, sum bei lai ding. Tua adingin pawlpi in tampi tak vaihawm geel, amau hong kipia, sinkhawm. A tawpna sin laitak a lusuk hun zong om kha mai thei, haksatna tuamtuam. Laihuanna om mah na. Laihuanna bang om maw? Best student a hoih pen bang kiteel. Kala lungdam huai lua. Pasian hehpihna tawh kia om lo ven maw sia? Lai kia om lo, lungdam. Ahi hang na khat peuhpeuh i sin a, i kahto, i kahto a, laihuanna khawng om a i hanciam tenten pen matutna i lunggulhna hi in ah, ahi zongin tua matutna i ngah ma, nakpi taka piakkhiatna. Kawlte pau le a phu a khah tampi kipia hi ve. Man tampi a kipia hi ve. In, hih lai munah ka om munah maikum ciang zong kei tawh kei zong kipia ning ci a, a ngaihsunsa pawlkhat om ding nei ve ua. Amen. Maikum ciang pawh a om kik leh kei kipia ning ei. MCT a maw, LCT a maw cih pawlkhat om kha ding nei ve. In, tuni sanggamte matut gualzawhna pen lungdam mahmah. Nomau mahmah kipia in, na lungsim tawng un deih inah na kalsuan kei uh leh hih thu a piang thei hi lo hi. Tuni sun inah, yah, naute teng khempeuh tawh thukhawm in, guai, na sinna sung ua na thangahnate hong gen dih ve ua ci kai ve. Ka cih leh ciamteh thei, a vekin ciamteh thei nawn keng inah, amau hong gen pawlkhat hong gen kik leng. Khat inah, Jesu ka sungah nungta kei a, nungta hi nawn keng. I milui khempeuh si a, mithak tawh nuntakna cih pen a thakin ka sin kha a. Tua hang inah i duh ngeite duh lo, i sem ngeite sem lo cih pen ei i khensat tuam hi lo a, Topa inah i milui hong sisak ahih manin a kizo taktak ahi cih hong gen ahi ve. Amen. Tua ciang khat leuleu in bang gen hiam cih leh, nidangin theih nuna nung ka hi a, tun neih nuna nung ka hi ci. Amen. I tintan, i thusinna, Pasian inah pawlpi thupha hong pia a, sia minthangte le Pasian mizat mite inah hong hilhsak a, amau zong Pasian Kha Siangtho i humopna tawh nasiataka sin ahih manin, nidangin theih nuna nungta ka hi a, tunah neih nuna nungta ka hi ci. Amen. Khatin bang gen hiam cih leh, sia, ki-ap ngiat a kipan hingin Kha Siangtho letsong ka san lawh hong ci ahi ve. Ai dia. Tuni a makaite piak letsong pen laidal ahi ve. A hiang ciaptehna hi nuam mahmah. A hiang tuate sangah a kip zaw, tua sangah thupi zaw Kha Siangtho piak letsong sang ing ci ngeu. Amen. Amen. Kala lungdam luai ve ang. Sang nei kei leng hite piang lo ding hi ve. Sang i neih manin hite a piang hi ven. Vaihawm manin hite a piang hi ven. Jesu makaihzia ka sinkhak mahmah ka lungdam ci ngeu ahi ve. Makaihzia tampi om sungah Jesu i hong makaihzia tawh kimakaih pen nak nuam lua ing ci. Nak lungdam huai lua hi ven. Kei makai ding cih ciangin ah mailam ka nuntakna vision, muhkholhna, gelkholhna om loin makaih mawkmawk piang thei kei cih hong ka sinkha uh ci-in ah nasiataka lungkimna le lungdamna hong gen uh ahi ve. In pawlkhatte a gen pen bang hiam cih leh, tuni a sinkha kidiam thei lo. Bil nih nei hangin, min nih nei hangin, kam khat bek nei hang ci. Zak theih zah za ding, et theih zah en ding, sim theih zah sim ding, a hiang tawmtawm pau ding. Mawk paupau lo ding. Amen. A kisam lote a mawk pau lo ding. Tampi tak kisinkhawm. Na tum ngam leh tun zo ni teh cih khawng e. Tuni khawng kisin hi. Tuate pawl tampi tak amau tungah a kiguang. Denin ah Sia Thang Tai in ah thunget zong kisam thei hi ci mate. Pasian in ah sathau hong nilhsak, thupha hong piaksak ding a, hih i zinpakna leitang bekah hi loin i pai lai nading leitangah Topa'n zatsak ta hen. Amen. Tua ahih manin ka gen nop bulpi in bang hiam cih leh, kote matut zawhna khempeuh i cih ciangin, khat lam pan gen ni cih leh, pawlpi matutna hi. I siate siamahte hanciamna hi. Sang naupangte hanciamna hi. Deihsakna tawh thu a ngetsak, deihsakna tawh neihsa lamsa a pia, deihsakna tawh a dinpih ei teng khempeuh matutna hi a, amau paak awkin, paakte tawi-in, letsongte a san uh hangin ah i sepkhopna ei teng khempeuh sepkhop hi a, eite matutna ahi. Pasian in ah hih kigawmkhawm nasepna a thakin thupha hong pia ta hen. Ahi hang Isaiah in ah, kote matut zawhna khempeuh nangma nong sepsakna hang ahi hi. Amen. A thupi mahmah khat ah, Pasian in na khempeuh sem thei hi. Pasian in vangliatna khempeuh nei hi. Mun khempeuh om a, mi khempeuh thakhat thu in mu thei hi. A vanglian Topa Pasian hi. Ahi hang tua Pasian in ah mihing lo tawh na sem ngei lo hi. Aman sem thei napi-in mihingte zang sese. Aman sem thei napi-in ah Nong dong keng ei, keima thu in sem ning ei ci loin, mite tawh na semkhawm, mite tawh minthanna a tangkhawm Pasian ahi hi. Tua manin ah tuni a i zawhna teng khempeuh pen Pasian in ah eite hong sepsak mah hi loin, amah mah in sem a, amah mah in eite tungah lungtang pha hong guan a, amah mah in ama thu lunggulhna hong guan a, amah mah in pankhopna, sepkhopna, ki-itna lungtang guan a, hih ciang maitunna pen eite hang lo in ah ama Pasian hang ahi hi. Pasian i sepsiamna, Pasian i matunna, Pasian gualzawhna ahih manin, hih Lai Siangtho gelhpa in kote matut zawhna khempeuh nangmah in nong sepsakna hang ahi hi, a cihna na hi. Tua manin Late 115 tang 1na ah la phuakpan bang ci hiam cih leh, kote tungah hi loin Topa, kote tungah hi loin, nangma tungah na itna le na thumaanna hangin minthanna khempeuh om ta hen. Amen. Eite tungah hi loin ah ama tungah, i biak Pasian tungah minthanna thakin om ta hen. Late 118 tang 23na ah, en un, thumaan mite puanbuk sungah gualzawh lungdamna la kisa a, Pasian khut vanglianin a lamdangnate bawl khin ta hi. En un, thumaan mite puanbuk sungah, puanbuk cih ciangah i taipakna, puanbuk cih ciangah inn ta innpi hi lo, puanbuk cih ciangah yayi, hun tomno ci khat i kalsuanna, thumaan mite, mi maimaite lo, thumaan mi, mi citak mite i puanbuk sungah gualzawh lungdamna la kisa a, Pasian minphatna la kisa ziahziah a, Pasian taklam khut a vanglian khutin na lamdang tampite bawl khin ta hi. Hih bang kammalte eite mitmuh a tunin a piang hi lo hiam? Amen. Pasian tungah i lungdamna lianpi hi. Tua ahih manin ah Philippi a lian 4 neu 13 sungah, kei hong thatsakpa Khazih hangin ah hihna khempeuh sepzawhna tha ka nei hi, cih ciangin a sem amah hi napi in ah tha a hatsak tua Topa hi a, tua Topa i vangliatna tawh matun ahih manin, tuni-in i matunna, i gualzawhna, i tangtunna, Pasian tungah i lungdam kohna khempeuh eite siamna, eite hanna, eite cihtakna bek hi loin, Pasian in ah tua khempeuh thupha a piak manin Pasian le ei mite i cihtakna kigawmkhawm a i matunna gualzawhna hi cih i phawk ding a deih ing. A nunungah hih Lai Siangtho mun a panna munah, Topa aw, kote tungah mavanna hong pia in, ci. Mavanna hong pia in. Matun ci napi in mavanna hong pia in cih ciangin i nuntakna a dinkhawl nuntakna hi lo hi cihna hi. I nuntakna mailam a nawt lai nuntakna hi. Nungkik ding pengkul a mut ngei lo Pasian a nei eite hi. Tuni-in hiah naute adingin nungkik ding Pasian pengkul mut ngei lo ahih manin ah mainawt ding. Tuni matun ahi hang, tuni i ma kipanna, Topa Pasian kote tungah matunna thupha hong pia ta in. Hih matunna pen ei Lai Siangtho sungah matunna kici in cin, Lai Siangtho dang Manglai khawng tawh na simkak le uh cin, nopsakna, daihna cih khin zong na kigelh kha inteh. Israel-te nuntakna sungah peace kici, ngengtecin, ngengciancin kici pen nei lo lua mahmah uh ahih manin ah, galtai den uh ahih manin haksatna tampi tuak uh hi. Hih tawh kisai in ah thuka khat hong gen pak leng. Nungsawn nipi sungah kei Singapore ah pai ka hi ve. Singapore te i, Singapore Bible Society te i fundraising banquet ci-in ah, sumzon paizon a, Zanpung uh i sumzon nading a nitak a nek napi hi in, amau wunji pawlkhat zong pai, tanamat pawlkhat zong pai, tua lai mun ah kei hong thu gensak ahi ve. Tua ka thugen kei tawh kibang a gen lian khat pen kua hiam cih leh Arab Israeli Bible Society pan a numei khat. En pak le mal nungak no tawh kibang a, ken zong ta thum nei ci hi ve. Ta thum nei sa khat hong pai in ah, ama i thugen lak a mite lungtang a zo penpen khat bang hiam cih leh, amau Israel te hi napi in ah Christian, Israel Judah mite lak a Christian tawmno ci khat bek om in, A hiang Khristian tawmno khit ciang a kimah Arab tampi takten um ciai cianga gal a kido den, a buai den, nisima thau a ging den phial uh ahi ve. Ama khua pen Nazareth khua. Nazareth khua pan hong pai nu ahi ve. In a gen khat pen bang hiam cih leh, Jonathan kici khat, a nu le a pa, a pa pastor hi in ah, kum 10 khit ciangah a neih a tapa hi in, tapa khat bek a nei hi ci. A tapa min Jonathan hi ci. Amah zong tun kum 20 val ta in ah, tangval ta in ah, khatvei mawtaw khawlna munah mawtaw parking a dinga, a parking awng lo hi bangah a kiho pak uh leh, a kamsia a pau zong hi lo, a kima minam dangten ci ni, Arab ten ah, ahih kei leh bang ei lamah bang na ci ding hiam ah, mukmul nei khamul nei ten ah, tua ten ah na heh in ah, mi giat in thakhat thu ah a tapa tua lai munah thahsak si. A tapa kum 10 khit ciangah Pasian i piak. Amah zong tun tangval ta, kum 20 a val ta. Pastor pa tapa tua bangah a kithahsak pen, a pa in ah, hih ka tapa hong thahsak mimal teng khempeuh mawhna maisak ing, ci hi ci. Israel gam, Judah mite tenna, Israel mite tenna pen buaina, lungkhamna, gal a veng ngei lo dinmun phualte hi a, tua lai mun nuntakna ah haksa mahmah tampi takte sungah hih Israel minamte in ah Topa kote tungah mavanna hong pia in, ahih kei leh kote tungah daihna hong pia in, kote tungah gal kilemna hong pia in a cih ciangin ah, a khiatna nei pha mahmah, a thuk mahmah thu hi a, ei a dingin Topa kote tungah mavanna hong pia in na ci ziau hi. Ute naute, mavan ut hi hang. Mangmuhna Lai Siangtho sungah, kuama khak zawh loh kongpi a hong thei Topa ci. Nang le kei a dingin leitungah bang thu bang thu piang ta leh, kuama khak zawh loh kongpi a neipa, tua kong kihongsa a nei i biak Pasian in no teng khempeuh hong makaih in thupha hong pia ta hen. Ngimna tumnate hong tangtun henla, hih Lai Siangtho sungah om bangmah in ah, Topa aw, kote tungah mavanna hong pia in cih pen kha thu ah mavanna, leitung i nuntakna mahmah mavanna, i mailam nuntakna ah mavanna thupha note tungah hong pia ta hen. Tua hi, hih Lai Siangtho in a gen, Topa kote tungah mavanna hong pia in. Ahi hang nang lo tawh kote in bangmah tun zo kei nung. Kote matut zawhna khempeuh nangmah in nong sepsakna hang ahi hi. Tuni tak sangtuah pawi ah, sangtuak sanggamte teng khempeuh tawh kibangin, pawlpi makaite le sia siamahte le pawlpi mi teng khempeuh, hong uap hong zo khempeuh Topa Pasian in ah hih thupha a thakin hong pia ta hen. Lungdam ei. Hun tomno khat cian lai in ah, sang naupangte sung panin ah amau ni 40 sungin ah bang teng sin hiam cih a tomkim in ah mate, amau hong lak ding ahih manin ah amau hong kiging hen la, tua dan nang pai lel vo kingai mate. In ah tutna ding lem lo ahih manin ah hih a nuai ah hong zang mai un la maw. In ah mic a senpi dia. Ok. In ah sang naupangten amau ni 40 sungah a thusin teng uh leh a zak thute mate a tomkim in ah ei a ding zong hamphatna le amau a ding zong mate, a sinna tungtawna lahna tawmkhat hong nei ding ahih manin ah khutbetna tawh muak ding hi hang. Halleluiah Topa. Tunin nangma mai kong ki-ap hi. Nangman Malaysia Zomi khangno tampi takin lampialin khamtheih guihtheih tawh kidimin siatheihna tampi tak sungah kidiahin nangma thuman thutak tel loin nangma tungah zungthuk kha lo ahih man, amau nuntaknate siat lo ahih manin, Tunin Topa aw, nangman nangma thuman thutak a dingkipin, nangma thu teltakin a dinkip theihna dingun Topa aw, nangman MCT sang Lai Siangtho hong pia in. Malaysia zong maw, nasep bekbek tawh kibuai in ah, Pasian thu i sim hangin ah zong kilungngai man kei. Ahi hang sim pongpong lo dia maw? Topa in kei kiangah, oi, ka phone pai lo maw? Ninghuai na e leitung. Kei pil kei siam kei hatna tawh leitung minthan nading ka zonzon hang, Jesu lo tawh a kimu zo, a kigual zo thei bangmah om kei mawk hi. Pasian hoihna a thuk zaw zai zaw ka tel zawk nadingin MCT, LCT sang va kah leng hoih tawi. Aw, leitung, leitung. Leitung ki-itnate bangmah hi kei, tomno sung bek hi. Koi tengah itna om hiam? Tua mong nei lo itna kua kiangah om hiam? Tua itna Jesu kiang bekah omin um ing. Tua itna Jesu kiang bekah zong ning. Hei. Malaysia kum tampi sung sum le pai ka zon hangin na semin sum le pai kihol thei lo. Jesu ka theih hangin ka sungah nei taktak lo. Ka upna a kip nang le Pasian sungah ka bulkip nangin Pasian thu mah ka sin kei leh piang ken ci. MCT le leadership mah ka kah kul in ci. Kei mahmah, kei mahmah. Biakinn sung kikhawm leng a piangthak mahmah tawh kibang zel. Thu ngen zel sam, lam thei, diang thei. Khat veivei ciang khitui luang zel sam ve aw. Ahi zong a bangci piangthak kei a. A pualam tung leng mite etteh tak mahmah om thei lo. Leitung lungsim bekbekin ka gamtatna hong hi den kei. Ka pianthakna tuicik si e, mun neu si e. Piangthak taktak i cihte mite etteh tak cing gamtat hoih siam cihte hi lo maw le. Kei zong cik ni ciang ka tua ci tam. Nungin ka lawmten ZCA sangah Zomi pau setset tawh Lai Siangtho sang kihong ding hong ci ve, tua pai va kah ning ei, ka nuntakna kilamdang lian in ci. Hey, hello, Penglam. Wa ci tuni na man dia. Off day ci leng vak phei lo dia. Koi lai ah? Kawl sai lam ai. Bung saute mah hi lo dia. Dawn dawn lai di maw? Lai sai. Tuni a tawmna. Tawmna ci, i thei lo a dawn dawn ke maw bang. Lai sai, mawkmawk ci. A tawmna taktak ding e tun. Koi la dawn di a? Ya, Jenny Limte i sai na thei na, tua pa mai. Tawng Zalat ai. Koi la kol, koi la sai maw? Ya, Tawng Zalat pa mai. Zalat koi lai. Ya, kei la, ya, Kutaraya mai ai. Thei kei si. Thei lo, lo, lo. Tua Jenny Lim na na ci. He, he, oh, ai ma ve a min si lo khial. Ka thei, ka thei kik ma ve le, ka ve sam ngei, sak ngei mai ngei tua. Hi ma. Bang ciang sam lo. Ei, nong gel kho pai nai bua. Siapa. Jesse, siapa la ne, ko la pai sawm. Ko la pai sawm nai bua. Ko ya. Sam me sak ya cik, a cik kawm e. Oh, me sak kawm ding e, bang e. Me sak kawm ding. Oh, bang khat e, mai kal ah. Ya, Lai Siangtho sang maw, MC sang hong ding cin ah. Tua la nong kul le ka leu sin ciang deihsak peuhmah. Bang MTC e? MTC e. Nek theih dan maw? Dawn theih dan maw? Lo, ya. Khangno tampi takin ah Malaysia siatna ahi zongin ah Pasian thu i tel lohna paikhialhna tampi tak om ahi ciang maw? Tuate in Pasian thuman thutak mu a, Pasian hoihna muh theih nang le Topa hong tel nang cih lunggulhna tawh Lai Siangtho sang zo lai tawh sin thei ding cia kivaihawm in ah tua lang pai leu cin cia. Hoih. Kah khawm ding ni 40 sung. Hi maw. Hoih peuhmah hi lawm, nang bang deihsak peuhmah ngei lo. Nang deihsak zaw lai. Kah khawm leng a ve maw, nang tonpih leng khamangthang khat a man hi pah. Tua dan hi thei ding maw. Sia bangci, bang contact number dong bangci contact ding kai ua. Phone pan maw, bem 172347774 ta maw, contact leu cin. Lemin cei. Oh, lungdam. Kei ka min Thang Ta hi. Oh. Na pai nung ei le. Oh, le cin ei. Kiau zel ni le. Ok. Tuni sang hi ciang tonpih Topan minthanna ngah ta hen. Lungdam hi. Kei zong no tawh kikhawhna sungah, MCT sang sungah tampi tak thangahna nei maw? Lawm mahmah, nopsa mahmah ing. Tua le Pasian hoihna, Pasian thumanpha tampi tak sin thei manah Topa tawh lungdam hi. Tua ahih manah kenah kong laihilh, laihilhnate sung paninah ka thangah mahmah in bang hiam cileh, Pasian um unla no zong ki-um un a cih maw? Tua thangah mahmah in bang hiam cileh, eite nuntakna sung khatvei ciang Pasian thu um mah, kalsuan thei mah, ahi zonginah ei le ei inah piang zo kente cih khawng khatvei ciang ki-um thei maw? Ei le ki-um muang thei lo ahih maninah tua munah thangah mahmah ing ken. Tua ahih ciang no zong thangahna na nei uh hia, nong pulak uh dia? Sia, hih dana sang nong honkhiat maw? Lungdam mahmah cih hong pulak nuam masa ing ei. Hih sang tungtawnah kei nuntakna mahmah tampi tak hong kikhel inah, mite mai-ah nidanga ka neih ngei loh ahi khamuanna taktak nei thei ding ka hih man zong nakpi takin lungdam hong ko ing. Hih nong laihilh tampi sung paninah tha ka ngah phadiak themkhat hong gen kik nuam ing. Khatna ah, Pasian i lungkimsakna pen a sawl a Tapa Jesu i upna ahi hi. Amah i up ciangin Jesu i sungah hong teng a, ei ci le sa deihna, huaihamna, lungtomna cihte hong nusiasakin mithak hong suaksak hi nong cih thangah mahmah ngei sia. A nihna ah, makai hoih, makai lawhcing i cih ciangin mi a sawlsuk a sawlto ziauziaute hi loin amau mahmah in sem a, na lianpipi a suaksak zote, tuate makai lawhcing kici hi, cih nong ci zong thangah mahmah ngei. A thumna ah, mite adingin ngimna kician nei in nong cih zong thangah ing. Khukdina thunget loh a phamawh ngimna bek neihtak a, tua bang ngimna bek in Pasian minthangsakin na nuntakna hong kilamdangsak ding hi nong cih thangah mahmah ngei sia, lungdam ei. Kei zong maw sia tampi tak thangah ing, nidangah ka phawk khak ngei lo maw, thu tampi tak hong phawksak inah, tampite lakah maw li hong gen nuam ing. Khatna ah, makai khat in ngimna le tupna kician nei ding maw, ciangah hun zek siam ding cih nong gen, tua pen thangah mahmah ing. Pasian in zong hun thupi na sak inah, thupi na sa inah, hun pen thum, nam thum a kikhen thei maw? Khatna ah pen pilna sin hun, nihna ah pen Pasian zon hun, thumna ah pen sum le pai zon hun. Pasian in hun a thupitsakna pen Lai Siangtho mun Thuhilhkikna a lian 3 a neu 2 pan 8na ah maw? A nihna ah, makai khat in, makai khat hihna tawh na khat peuhpeuh i sep ciangin ei neihsa ei a dana ngaihsuna sep, i sepna pen makai hoih mahmah khat hihna hi ci. A thumna ah, makai i cih in mite mai-ah madawk ding, koici dana bang dana madawk ding i hiam cih leh, upna sungah madawk ding, i ngimnate tungah maw, i ngimnate pen i nungzuite sanginah ei pen maitai zaw ding maw, amaute mai-ah tai ding cih. Tua le a lina ah, a kigingkhol mite adinginah Pasian in mun ngah den hi cih. Tua teng thangah mahmah ing ei sia. Amen. ngei ngei. Hih sang ka kahna tungtawnin mate kei le kei zong kimuan ngamna hong nei theisak maw? Ken ka thangahna ah genna sungah Jesu in buaina vengsak pa hi a ci. Mi gualzo makai hoih i cihte in ah mite buaina haksatnate a vengsakte hi cih tua thangah ing. Tua ciangin ah Jesu in a nungzuite khembawl ngei lo hi ci, makai a ding maw, makaite a ding a hoih. Tua ciangin ah Jesu in a nungzuite a thuak ding a haksat ding uh genkhol. Tua ciangin ah Jesu in mi omna va zuan hi. Tua ciangin ah a nuai-ah Jesu in tawlngak hun nei cih tua nong genna maw? Tawlngak hun lakna pen mawhna hi lo a, thadahna pen khialh mahmahna hi. Khat hong gen lai ning ei. Nang guakin na khempeuh hih thei lo, sem thei lo na hih manin na khempeuh sai sawm se ken, hih sawm se ken cih tua thangah ing ei, lungdam ei. Amen. Ken zong maw sia, tua nong hilhte tampi lak panin ah li khawng maw, ka thangahna hong pulak nuam ing. Khatna pen, Pasian in mihingte hong piansak pen mite a huh ding, a panpih dinga hong bawl hi a, mate tua hai kungte, hai kung tawh nong gente pen e, hai kung pen a ngah tawh, a ngah, hai kung in ah a ngah ne kik ngei lo a, mate hai kung pen Pasian in mihingte le ganhingte nek dinga a bawl ahi mah bangin ah, Pasian in mihingte hong bawl pen zong maw, ei mihingte hong bawl pen midangte a panpih ding, mate midangte piahtana a phisinsak dinga hong bawl ahi hi cih tua nambat khatna thangah ing. Tua ciang nambat nihna ah khalam tawh makaihzia nong sinsakna ah pen i mihingte pen pawlpi nam tampi kikhenna bang hang hiam cih leh tua nong gensakna ah Pasian in pawlpi mi tampite pen Pasian i, sorry, sorry, bang ha hi Malaysia ah bang hi leh mate pawlpi tampi tak kikhen in ah tuate sungah i Pasian i a piak letsong mate Kha Siangtho letsong pen a thei lo ahi hi. Tua hangin ah pawlpite mi tampi kikhen cih tua nong gen pen thangah ing. Tua ciangin ah nambat thumna ah Pasian in makai ding a zon ciangin mate a pilna a siamna uh tawh zong lo in ah, lungsim takpi tawh a zong mite Pasian in a makai dingin a teel hi cih tua nong gen zong thangah ing. Tua ciang nambat lina ah makai khat in mate i hihna ah i kisittel ding thu nam guk tua nong gen zong thangah lai ing. Khatna ah ka ngeina hoih lote ka phiat khin hiam cih. Tua le nambat nihna ah kei le kei ka ki-uk zo hiam cih. Tua le nambat thumna ah gensiatna pen ka siat nading hi loin ka phattuam nading hi ci-in ka la thei hiam cih. Nambat lina ah mi deidan mi ka hiam cih. Nambat ngana ah thuneihna zangkhial mi ka hiam cih. Nambat gukna ah mi khempeuh tungah itna nei mi ka hiam cih. Tua makai khat i sepna ah tua teng kisittel ding cih nong gen thangah ing ei. Kei zong tha tampi ngah ing ei maw sia, hi ka zangah, ka thangahna tengah tampite lakah i thuguk thusagih khawng hong gen ning ei. Na ngai ziahziah vo. Khatna, gupna bukim, upna bukim, nuntakna bukim na cih maw, tha ngah mahmah ing. Pasian in gupna bukim tak ang gumkhia in, en upna bukim tawh i up ding le nuntakna bukim tawh i nuntak ding cih tua tha ngah mahmah ing. Nihna, makai khat in vision neihna in thuak zawhhahna hong pia hi ci. Joseph in a kum tawm tawh kituak loin haksatna na tuak hi. Ahi hang tua vision in tua haksatna khempeuh thuak zawh nading tha pia hi ci. Tha ngah mahmah ing. Mihing khat in, mi khat in maw, mi khat in mi khat i muh ciang ci ni, thu nih tawh kimu ci. Tua in ah mi khat na muh ciang a siatna na muh leh a hoihna zong pah in ci, a hoihna zong en pah in, tua in ah na paukhiat ding, na gen ding pen hong gen losak hi ci. Thumna, Mi khempeuh i muhdan kibang lo. Mi khempeuh i muhdan kibang lo ahih manin kei muhna bek man hi ci-a kitot kisel ding hi lo a, kikupkhop liailiai ding ahi hi ci. Tua zong tha ngah mahmah ing. Mihingten Topa aw, tua nong piak leh sem ning ci-a, Pasian in na sep leh hong pia ning ci, tua zong tha ngah mahmah ing ei sia. Makai khat in ah a khangto makai na suah nop leh nang le nang na kipuahphat theih nading le na khantoh theih nadingin a masa penpen in na thanemna kantel phot in kihahsiang phot in ci, tua zong tha ngah mahmah ing. Tua ciang, gukna. Gualzawhna pen midangte pidan tawi tawh kiteh kei in, tua in thu nih bek hong piangsak a ci. Khatna, nang sangah a haizawte tawh na kiteh leh na kiphatsakna hong lut ding. Nihna, nang sangah a pilzawte tawh na kiteh leh lungsim neu ding, lungkia ding ci. Tua ahih manin ah Pasian tawh, Pasian pidan tawh kiteh ding, Pasian hoihna tawh kiteh ding na ci, tua zong tha ngah mahmah ing. Tua leh tuni nong gen maw? Pasian in ah mit nih bil nih hong pia in kam khat bek hong pia. Pen bang hang a kam khat bek pia hiam cih leh in, mit nih a mu in i muh khempeuh gen lo ding. Nih a za in i za khempeuh gen lo ding maw? Cih tua tha ngah mahmah ing ei. Tua teng lungdam. Amen. Sia ken ka tha ngah mahmah maw? Na khangno lai-in Pasian mah zong masa in, cih tua khatna maw? Tua panin ah nihna, na pauna sangin ah na sepna tamsak zaw in, tamsak zaw in cih maw? Tua zong tha ngah mahmah ing ei. Thumna ah, makai khat na hih leh thuak zawhahna kisin in maw? Lina ah hih leh makai khat na hih leh mite in bangmah in hong muh nai keh, bangmah in hong muh nai keh, makai khat, makai picing hi zo nai lo hi teh cih, tua zong tha ngah mahmah ing ei. Lungdam ei sia. Ei, sia kei zong tha ngah mahmah ing ei maw. Ila Pasian in ah nong gente lakah, ka thangahna tampite lakah Pasian in ah tangtawng pek panin ah a hun zui in ah amah tawh na seppih ding makai hoih tuni ciang dong kisam den hi cih nong gen maw. Tua tha ngah mahmah ing ei. Tua khit ciangin ah, Khazih bulphuh a makaihna sungah ngimna hoihna, geelna hoihna nei a le pen sem zo ding hing cih upna nei in ci. Tua pen bang hang a hiam cih leh, sem zo ding na hih mana na sungah vision geel theihna Topa nong guan hi cih tua zong tha ngah ing maw. Tua khit ciangin ah a tawpna, mi tampi takte makai ding zo, makai ding dinmun, makai ding na hi a leh nang pumpi kimakaih zo phot in cih tua. Tua teng tha ngah ing ei sia. Amen. Kei zong nong genna pan tha tampi tak ngah ing maw. Tua hi ciangin ah tu-in ah note makaihna zong sin, Lai Siangtho tampi tak sin na hih manin ah tu-in ah na omna vuah makai ding, na innkuan sung vuah lawm le gual lakah makai sem ding na hih manin ah tua munah Jesu kammalte mah siksan a, Jesu thute mah, Jesu nungzuite makaih ziam uh in mite na makaih ding uh cih maw. Tua hong theisak nuam ing. Tua hi ciangin ah Jesu in ah a nungzuite a vaikhakna Mate lian 28 a neu 19na sungah note pai kawikawi inla midang khempeuh nungzui mi na suaksak un a cih mah bangin ah note zong tun paikhia ta ding, Pasian na sem thei ding, kalsuan ta ding na hih manin ah mi khempeuh na makaihna vuah, nungzuihna vuah tuate ah makaih siam a, Lai Siangtho mah a siksan a kalsuan ding uh cih tha hong pia nuam ing. Tua ciangin ah na makaih sepna vuah mi khempeuh, na nungzui khempeuh hong taisan hun zong om ding hi. Na nungzui khempeuh hong langpan hun zong om ding hi. Na nungzuite in hong nusiat hun zong om ding hi. Tua munah thanem lua, Jesu mah mitsuan a, Jesu mah mun pia a, Jesu mah netteh ding uh cih maw. Tua tha hong pia nuam ing ei. Tua hi ciangin ah pawlpi mite zong a kuamah peuh, khangnote, nupite, upate, siate tungah nakpi takin lungdam hi cih maw. Lungdam ko nuam semsem ung ei. Bang hang hiam cih leh note mapanna le note deihsakna uh le note sepkhiatna hang kote tuni-ah a gah mu thei maw. Tua hi ciangin ah makaih zia hi zong Lai Siangtho tampi tak sin kha ka hih manin ah lungdam mahmah hi cih lungdam ung ei, lungdam ko ung ei. Tuni hong pai kimal kim zong Topa'n thupha pia ta hen. Lungdam ei.